Daim aub cov npua teb na, aub mos, 4 xyoo na tus no. Tiv taug tsis hais na tus no. Taub hau zoo no. Aub 4 xyoo, 4 xyoo ntau me tus no. Tsis hais li tus no. Yuav tau los tsis caum li. Thaum yuav tau los coj mus caum muaj ob xuj peb xuj. Tiv zoo kawg nkaus tab sis tsis tau tua, tua tsis tau li tus no. Dai, mloog lus them. Ua ntej thaum nyob tus tswv qub tos. Dai, npua teb tom raug ib teg to. Mus sab taw no muaj ntsis. Zoo nkaus nws muaj ntsis laim laim tab sis mas yeej tseem khiav tau kawg. Dai, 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 dai. Tus no tus txiv laus nyob no. Dai, dai, dai. Ntaus txhob pub aub mus nrad. Dai, dai, dai. Leej twg nyiam no yuav muab muag mus na. Tus no hais txog qhov taug zoo mas tus no taug zoo. Ob tug no taug zoo ib yam yam. Tus no ob hauv tsev. Ob tug no xaiv tswv thiab tus no. Tus no mas ntshe xaus ntawm kuv lawm tus no. Tsis caum li. Xav tias leej twg nyiam no ces yuav muab muag, yuav muab coj mus tso tawm na. Sim los yeej tuaj cia sim li na. Sim ywj siab. Sim los yeej tuaj sim. Dai. Kuv yuav tau los ntshe tau muaj peb hlis ntau no tsis caum li. Qab twg, tshuav ib tug txiv mos thiab, tshuav ib tug txiv mos tshab twg thiab tes mus twg lawm. Kaus hniav tsis zoo nkauj thiab na. Dai. Ib na. Dai. Dai, dai. Koj niam ntaus ob no no koj los. Qab twg. Dai. Zoo nkauj. Dai. Dai, dai, dai.